Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Dacia Duster motordan ses geliyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte gaza basınca motordan ses geliyorsa egzozda problem olmuş olabilir. Bunu sizlere söylerim. Trigger kayışında ya da rulman arızası da olabilir. Dacia Duster yetkili servislerinden motordan ses geliyor sorunu için yardım talebinde bulunmanız gerekiyor. Motordan ses geliyorsa egzoza bakılması gerekiyor. Egzoza bakıldıktan sonra sorun düzelmezse trigger kayışı kontrol edilmesi gerekmekte. Son olarak da rulman arızası olabileceğinden mutlaka rulmanın da kontrol edilmesi gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Dacia Duster motordan ses geliyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.